Tutan ah Pathian a ṭha tuk hringhran. Kan hlasak thiamtu hna Pathian nih a hman hna i an aw ngaih nuam tuk zeitindak nan ruah cio. An hlasak paoh ah hin an hnulei te hin anmah theih lo kar te hin ahodah thiam cem ti kha minung kan si caah tah lo awk a rak ṭha lo. Hi hna pathum hi aho thla thiam cem Pathian lei kap cun ka tah lo minung lei kap in ka tah ve. Aho thla thiam cem ti kha keimah le keimah kai hal. Le zeitin dek nan ti cio ho thla thiam cem minung kan si cu te aw. Le nanmah cio kha phi pe ko kei zong keimah le keimah te phi kai pe ko. Pathum lakah thiam cemmi cu a sa lio mi paoh hi an thiam cem. An sak cuahmah a sa cuahmah lio mi bak he thiam cem si ko tiah an pathum hin keimah le keimah a phi kai pe. Le Pathian nih tutan ah kan hlasak thiammi hna hi hlasatu hna hi a hman ngaingai mi hna an si. Cun annih hi tuzing ah thlacamnak kong kan cawnpiak cang hna bantukin hansawng in ai thlarau tirmi an si lo. Piangthar lo nai ai hallelujah tirmi zong an si lo. A piangthar taktak mi an si. An hallelujah hallelujah taktak si. An hlasak he Pathian bia he tak in a sami an si tikah lunglawmhnak tampi kan nei. Le kan ram ah atu lio caan cu anmah tel lo hin biaknak zong a hlunghlai kho ti lo. Crusade zong anmah pawl tel lo hin cun evangelist tampi nan tuah huam tuk ti lo. Keimah belte hlasak thiam an um lo paoh ah hin ka phungchim a tui deuh. Zeicahtiah cun caan tam deuh ka nei tawn ka ti le anmah tel lo taktak hin cun khawmhnak zong a tui ti lo. Pathian nih atu lio caan te hi kan ram ah hlasak thiam tampi Kawl nih a muai ṭho an ti le muai ṭho hna i a chuahter hna i anmah hmang hin kan ram biatak tein thawngṭha bia chim lio caan a si. Le tuzan caan ah annih cu piangthar taktak men si, an hallelujah takmi si ti ka chim duhnak kha kan ram ah a tak a um paoh ahcun a deu nih a zulh zungzal. Vawlei dihlak hi a tak a um paoh cun a deu nih a hnu in a zulh peng. Cu bantuk cun Pathian hla in Pathian thawngṭha bia a phuangmi piangthar taktak an um rual hin piangthar huaha lo mi nawl ai cawn ah hallelujah ai ti sek ve ṭungmi pawl khi tampi an um te ko lai. Cu lakah cun tuzan caan ah kan fale piangthar taktakmi thlarau mi hna Pathian hlasatu kan neihmi hna cungah kai lawmhnak ka van chimmi si. Annih zong hi nifatin Satan nih a tukforhmi hna an si thlacampiak an hau. Tawi tein ka van chim khawhmi cu anmah pawl he i hmuh i har ngai le ka hmu zunzan kho hna lo. Kum hra dan ah voikhat hna ka hmuhmi hna an si. Le a voikhatnak ka hmuhmi zong an um men la hmuh cu si lo an hlasaknak biatak te ka theihmi zong an um ve. Cucaah cun annih zong hi nifatin Satan nih a tukforh hna i rawk a timhmi hna an si caah thlacampiak an hau peng ve. Khrihfabu an awl an hla in an rak in cawm hna bantuk hin nannih zong nih an ca hrangah Pathian hman chin lengmang mi an si khawh nakhnga Khrihfabu nih ma loin thla rak campiak hna u. Tukforhnak an sinah ra peng ve. An tukforhnak cu Saul siangpahrang tukforhnak bantuk kha hi hna pathum ca hin a ra lengmang dingmi si ve. Zeicahtiah cun Saul tukforhnak Pathian sinin a tluknak sual i a tluknak cu Saul nih a thongthong in a thah David nih a sangsang in a thah timi midang thangṭhatnak aw a theih tikah a nah chuak, a thin a hung. Hlasak thiam zong hi an hnaka ah anih cu hlasak thiam tuk tiah anmah si lo midang hlasak thiam an fak hna paoh le an sinah tukforhnak ra la. Anih kha kei ca thiam deuh ka ti ko timi le bang ca an hnak khawh chim lo ding. Zeicahtiah cun tukforhnak a ra la. Le khakha zeicahtiah cun phungchimtu tampi zong hi an si ve. Ah, nih phungchim cu a thiam bak ko, a phungchim ngaih nuam bak ka ti ti i phungchimtu evangelist pakhat sin i na chim bak ahcun a sinah tukforhnak ra kho. Oh, anih cu thiam tuk an ti le kei vial ah ka fak lo an ti la. Minung cu fak duh lawng te kan si. Fak he ṭha. Le tuzaan ah hin faknak zong ka chim pah lai. Le i fak ding si. Fak tlakmi cu i fak ding si. I thangṭhat ding zong si, i conglawmh ding zong si ko nain cu faknak le cunglawmhnak cu mi tampi Khrihfa kan ca hin tukforhnak hna an si. Saul nih a thongthong le thah i David nih a sangsang in thah. Kan nak hi phungchim thiam deuhmi mi nih an faknak aw hna, hlasak thiammi an faknak aw hna i kan ca tukforhnak a si kho. Khakha a biapimi si lo tiah tuzing caan ah thiam leikap lawng kha ruat loin hlasaktu cu an thiam lo cang ahcun zeiti awk ṭha lo. Thlacamtu cu thiam le thiam lo kha ruah lo deuh ding sinain hlasak cu thiam ko ṭung in tukforhnak kha theihthiam a hau ngai ti kha tuzan caan ah kai lawmh pa ka van chim duhmi si.